Assalamualaikum guys. Kita mau pulang lagi ke tepian. Nah, tadi suami ku yang mangayuh, sekarang saya lagi. Mangayuhnya. Pandai yo, Bang. Belajar-belajar ya, guys. Kama kayu, ka muko kayu, ama. Jadi dulu. Tenang, tenang, tenang. Oh. Tangah itu pacik. Oh, yang mana itu? Ayo bantu. Pandai dek kan? Belajar berdayung. Hop, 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 berputar, berputar. Kayu asal ha. Eh, banyak, Bang, can dapek, Bang. Ya, capek selah ha. Kayak balitak. Eh, ndak pacik lapeh kah? Ah, ndak pandai dah. Tak pandai dah. Wih, kaduo urang ni kateh. Iyo. Oh, dia. Lapeh dah, Bendal. Lapeh dah pekek ni. Banyak mak can dapek ikan. Ajak lah ibu. Apo tu, mangayuh. Ah, kau ambil kayu, ah, tu taran. Buliah luruih sini. Ha. Caronyo, guys. Ah, penting lah. Ah, tadi Bebek baputa-puta, abang ndak. Tu upah mangkeknyo tu. Eh, jadi, oh, jadi tigo anunyo tu. Turun lah, lah. Iyo ajo lah. Ha? Mak Ijal. Hai, guys. Hai, guys. Mau turun, guys, ya. Itu center kaya. Hah? Itu yang dapat tu, guys. Oh, banyak Mak Cannyo dapek ikan, guys. Lai bara kilo tu, Mak Can? Aduh, Mak. Nah, nama sakali angkek kau. Waduh, banyak sekali, guys. Oh, ado intai-intainyo dek si Tutu jo si Ipin, ah. Hah? Dalam. Iyo. Jadi juo Mak Ijal pai barangkek bisuak, guys. Hah? Tambu banyak lah. Ya. Tambu, Mary. Tambu. Punyo Bang Don. Hah? Mas boleh. Tu, aku tahu dia kalau macam dia mati ya, Don. Barasaki kuciang, guys. Tu rasaki kucing. Banyak Mak Can dapek, guys. Oke, oh. Awak sumbayang dulu, deh. Oh, salat dulu. Dapat ikan banyak, guys, dari jala apung ya, guys. Bisa lah. Agak kemana dek, ke belakang dek. Buku dah nanjak. Ya, ya. Nan ka mamangan lauak kamari lah, guys. Bara sakilo, Mak Can? Bara sakilo, Mak Can? 22. 25. Yo. Ha? Sia nan mancaliak, Mak Can? Ya. Ah, tu kecek Mak Ijal, kalau di pangka 25, kalau baanta ka rumah antar alamat 30 ah. Hah? Mak Ijal bisa antar alamat ikannyo, Mak Ijal? Woi, dah 50 kilo, guys. Berarti untuak baralek tu. Banyak lai. Bisa juo Mak Ijal manggaleh bisuak, guys. Ko lah panuah pes Mak Ijal, ko alah lah tu. Urang banyak ambiak dah. Segeh, eh. Dek tangah lauak awak lamak ko. Tampuruang nak doh. Bakaju teflon tu. Lamak-lamak. Di rumah sambuah tampuruang. Banyak? Jangan lupa subscribe-nya ya, guys. Terima kasih. Assalamualaikum.